Sunday te Nagaland aru Assam border te thakia Merapani area te jamela hua opor aji Hornbill TV pra SP Wokha logote hadsa opor te kotha korise. SP koa hisab te etu 11 Naga manu khan picnic kuribole ja homoi hoise aru tai khan Nagaland State Seed Farm laga osor te ase koise. SP koise ki tai khan Bhandari te bi zero FIR lagai kena ase, kintu situation tu control te thakia bi koise. Hello, sir. Yeah. Acha, to apni first to mohan ke itu kali incident hua la, itu border area de incident hua la details khan olop janai dibo. Acha, itu enaka ase. Sunday de itu tai khan Toson nishina. Tate picnic kuribole ja toh seed farm de. Tate jai kena tai khan picnic kuri thakise aru tai khan olop drinks bi khai thakise. Etu time te ekjon para ene olop bahar te berai kena jabo koina ulai jaise koise. Aru tai laga hat te matlab etu air gun bi thori thakise, hat para nohoi kena sling kura na. Acha. Enaka tai para loi jai kena olop berai kena jabo koina olop ja toh tate bura manu ekta log paise koise. To bura manu para yate ami khan laga jaga te Assam side te kile ahi kena hunting kura ase, kira khan maribole ahise koa para. Are ami toh kira maribo na ki karne ahise, apuni ki enaka koi ase? Aru etu toh seed farm te ase, ami khan la mati te ase, ami khan la khushi ase. Koi dia toh tai duijon olop laga lagi kotha para laga lagi ase. To kotha para laga lagi kura time te sob alarm hoi ja para both side tai side khan bi ahise aru tate osor te thaka khan bi ahi jaise koise. Enaka hoina tai khan confrontation hoi jaise. Enaka hoina tai khan aga taki olop tai khan olop mara mari bi hoise koile enaka majo te enaka hua time te olop bishi toh etu border magistrate Merapani laga aru Sarupathar SDPO, additional SP Golaghat khan bi ahise, etu khan bi sob ahi kena etu khan ke olop pacified kuri na tai khan last te kotha koi na SDPO ami khan la Bhandari laga SDPO bi jaise, tai khan kotha koi na etu Merapani la border magistrate logot bi kotha koi na etu bishi tai khan kono rokom achai kena duijon toh tai khan thori thaka mara mari thaka toh loi kena Merapani la police station te pahunchi jai. Etu piche te Merapani police station para tate kotha koi na release koi na anise. Kisa toh short para toh enaka ase. To etia toh ami khan bi etu Merapani te bi case register kuri kena ase koise tai khan. Etu para ami khan Bhandari te bi ami khan case register kuri kena ase, etu zero FIR kuri na. To enaka ase etia la latest toh. Acha sir, to apni koa nishina etu duita manu ke toh dhuri na rakhia khan ke toh tahan rescue kuri loise koi ase na, lui loise etia toh. To etu duita manu ke dhuri na rakhia aro khobor hunia hisab te toh kunba manu toh jokhom bi pai na ase koina khobor paise. To etu fatalities toh kina ase etia tok toh aro tai khan la condition toh kina ase? Etia tak toh kunuba toh serious toh iman toh nai, hoile bi laga mara mari toh laga lagi toh ase. To etia toh ami khan ani kena etia toh hoile thana para ene release kurise. To koa nishina etia toh hoile tai khan la condition toh eku toh iman toh serious toh nai. Aro tai khan bi FIR tai khan lo case register kurise bola Merapani toh. To etu para yate bi ami khan zero FIR kuri kena ami khan yate bi Bhandari te enaka kuri na etia case toh investigation jai ase. Acha, to sir, apni koa nishina etu Merapani pra bi tahan pra case register kurina ase aro Bhandari pra bi zero FIR register kurina ase koina apni etia pra koise. To etu tu both party pra bi case tu register kurina ase na khali ekta side pra FIR tu register kurina ase? Both the parties, both are against ami khan ki koise hobo tu hisab te hobo. Tai khan bi ami khan allegation tu enaka ase, ami khan pra jai kena chira marise, ami khan ke marise koina allegation di ase. To hoile bi asol to tate ami khan hunia etia reportedly koa nishina ekjon pra bahar te He was carrying air gun, of course. Ena koina cha toh bura manu pura kile ahise koa pura toh jhamala pura toh manu khan bishi ahina takhan marise toh etu pura takhan bi olop toh khaise hoile bi dusra sa khan etu Assam side khan bi sob nisha te ase koa ase. To eneka hoina mara mari kurina he ahise to tai khan to ami khan ke against hisab te kurina tai khan la border, tai khan la elaka te Assam te ahise koina hisab te against FIR kurina ase to ami khan bi yate zero FIR kurina ase ami khan bi. Acha, to sir, tai khan laga side pra tu official statement kunba dina ase authorities khan pra? Kot side pra? Tai khan la side pra tu, Assam side pra tu official statement kunba dina ase? Kiba kura nai, kura nai. Ami khan tu etu laga story tu hi etia tu eman thaki ase. Etu Sunday te hoise, etu piche tu ami khan case register kurina ase, tai khan statement tu piche te ami khan yate kiman tak progress kuribo paribo, etu piche zero FIR kurina tai khan ke transfer kuri dibo. Tate hi Merapani te transfer kuribo. Acha, to sir, etia tok to both parties khan para kotha kurina common ground ekta bisari luishe na, etia tok bi etu kura nai takhan? Etia tak eku kiba nai, eneka to eku kiba nai. To etu case to kina handle kurina jabole bhabna ase? Etia situation to etia to ene control te ase. Etu border laga to eku touch nai. Khali tai khan kotha para eneka ami khan laga laga te ahina hunting kurise. Etu khan laga allegation para ase. Aru tai khan manhandle kurise koina, assault kurise koina etu lagai ase. To etia tak to tension to olop ase hoile bi ene situation to control te ase. Eku to nohobole etu para to both side para bi khali case to tai khan piche te progress ahi ja piche te kina kuribo piche te janibo next to. Acha, to sir, etu incident hua la jaga to exactly kote thakishe, etu apni ekbar clarify kuri dibole paribo? Exact location to etu la seed farm te ase majo te to. Hoile bi tai khan exact location to ami khan bi etia laga to dibo na pare. But it's within the seed farm. To etu tu border disputed area te he ase? Both, yeah, osor te to tai khan etu, of course, etu khan Assam khan laga tate colony na. Hoi. Phale colony nohoi, etu nishina tai khan ekta ekta jaga te thaka nishina ghor to ase. To etu jaga te poila wi ena incident hua la khobor paishe na, etu first time ase? Same, of course, same location to no ula, to so to osor te to thake hoile bi etu la exact to nai. Exact tate location to nai hoile bi yate to le, to olop spot bhal thaka hisab te hola to pura tai khan olop picnic jabole ahi, jai ase tai khan asol to. Acha, to sir, so far alag eku development, nutun development aro ase etu incident la opor? Etu piche te to eku kiba nai, etia tak to eku dusra ekta side para bi eku ami khan eku kiba nai, ami khan la side bi etia nai bi. Ene case to register kurina tu hi jai ase, etu ase. Etu laga to ami khan la police khan logot to hotia nai hoile bi, reportedly what we learn is, tai khan para khobor dise na ki, that's what we are assuming. And this student union leader khan to tai khan ke motok, hoile bi etu control kuribole, pacify kuribole chaise koina eneka huni ase ami khan to. To ulta tai khan para control kuribole cha to tai khan ke ulta manhandle kurina aru tai khan bi olop to khai kena aise koise, mar khai kena eneka etu ase. To etu incident tu tahan tate jhamela hua piche te student union khan pra bi, Bhandari student union khan pra bi etu issue sawole ja time te Assam laga manu khan pra student union laga manu khan ke bi manhandle kuri dishe. Ulta tai khan ke ulta assault kurise. Acha, acha. Thik ase. Eneka ase story to, tai khan kotha to. Okay. Nohole tai khan to involve to nai. To tai khan to eni etu khan jai kena, mara mari kura khan rescue hisab te tai khan olop tai khan pacify kuribo. Majo te fasala kuri dibole laga hisab te jai tai khan to. Acha. To hoile bi ulta tai khan pra tai khan ke charge kurina manhandle kurise, assault kurise. Eneka laga dide etu to. Acha, to etu tu confirm ase na, sir? Hoi, etu eneka ase tai khan. Okay, okay. Okay, thank you so much, sir.